Matv^taai Sou 26 zaang. Mienh daav za'eix daix Yesu. Yesu gorngv liuz naaiv deix yietc zungv waac, ninh mbuox ninh nyei sai-gorx, Meih mbuo hiuv duqv maaih i hnoi hnangv taux Siex Maengc Zipv aqv. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc zuqc zorqv jiu bun mienh ding ziepc nzaangc jaax. Wuov zanc sai mienh bieiv caux baeqc fingx nyei mienh gox gapv zunv yiem Kaa^yaa^fatv, domh sai mienh nyei dinc caangh laangh, daav za'eix bingx jienv zorqv Yesu daix guangc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Naaiv deix jiex zipv nyei hnoi gu'nyuoz mbuo maiv dungx gaengh zorqv. Gamh nziex zuangx mienh haih lunc nzengc mv bei. Maaih dauh m'sieqv dorn dox youh ndaang Yesu nyei m'nqorngv. Yesu yiem Mbetc^taa^ni Laangz butv jiex gomh huv baengc wuov dauh Simon nyei biauv. Nyanc jienv hnaangx nyei ziangh hoc maaih dauh m'sieqv dorn dorh norm la'bieiv baengh dapv buangv jaaix haic nyei youh ndaang daaih dox Yesu nyei m'nqorngv. Sai-gorx mbuo buatc hnangv naaic zoux, ninh mbuo qiex jiez haic ziouc gorngv, Baeqc baeqc zaux guangc zoux haaix nyungc? Naaiv deix youh ndaang haih maaic duqv nyaanh camv haic bun mienh jomc mienh niaa. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor gorngv, ninh ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc la'nyauv naaiv dauh m'sieqv dorn? Ninh hnangv naaiv nor zoux bun yie se longx haic aqv. Meih mbuo zanc-zanc maaih mienh jomc mienh caux meih mbuo yiem, mv baac meih mbuo maiv duqv yie caux meih mbuo yietc liuz yiem. Ninh zorqv youh ndaang dox yie nyei sin. Ninh zoux weic liuc leiz zaangc yie nyei sei. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maiv gunv mingh taux lungh ndiev haaix norm dorngx zunh naaiv kuv fienx, mienh ziouc gorngv naaiv dauh m'sieqv dorn zoux nyei jauv-louc weic jangx taux ninh. Yu^ndaatc laengz maaic Yesu. wuov deix 12 dauh sai-gorx maaih dauh dongh mbuox heuc Yu^ndaatc I^saa^gaa^lietv wuov dauh, mingh lorz sai mienh bieiv naaic ninh mbuo, Se gorngv yie zorqv Yesu jiu bun meih mbuo, meih mbuo bun haaix nyungc yie? Sai mienh bieiv ziouc saauv 30 norm loz-hnoi nyei zinh bun Yu^ndaatc. Yiem naaic daaih Yu^ndaatc lorz qangx zorqv Yesu jiu bun ninh mbuo. Yesu caux ninh nyei sai-gorx nyanc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Jiex dongh maiv an bingv nyei njuov nyei zipv daauh hnoi, sai-gorx mbuo daaih naaic Yesu, Sai-Diex oix yie mbuo yiem haaix mbenc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx bun sai-diex nyanc? Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo bieqc zingh mingh lorz yietc laanh mienh yaac mbuox ninh, Sai-Diex gorngv, Yie nyei ziangh hoc taux aqv. Yie caux yie nyei sai-gorx oix yiem meih nyei biauv jiex Siex Maengc Zipv. Sai-gorx mbuo ziouc ei Yesu nyei waac zoux, mingh mbenc Siex Maengc Zipv nyei hnaangx. Lungh maanz-hmuangx, Yesu caux ninh nyei 12 dauh sai-gorx faaux dieh nyanc hnaangx. Nyanc jienv hnaangx wuov zanc, Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih dauh oix maaic yie. Sai-gorx mbuo za'gengh nzauh haic ziouc yietc dauh yietc dauh nyei naaic Yesu, Ziouv aah! Maiv zeiz yie saah? Yesu dau, Dongh caux yie juangc nzormc guoqv njuov wuov dauh oix maaic yie. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc guei seix hnangv Ging-Sou gorngv nor. Mv baac maaic yie wuov dauh zungv zuqc kouv aqv. Ninh maiv dungx cuotv seix gauh longx. Maaic Yesu wuov dauh Yu^ndaatc gorngv, Sai-Diex aah! Maiv zeiz yie saah? Yesu dau, Naaic se meih ganh gorngv aqv.